لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan Koran, lemo waaz inn paret, e dan hadis, tre souvan nou gagn lemo waaz, setadir lorizinn sa mo la, waw, ain e re, finn paret. Lemo waaz, nou bann Morisien, nou abitie avek sa. Ti ena enn lepok, lor nou bann lafis mem, kareman, nou ti pe mete waaz. Oubien nou met gran waaz. Avek enn tigit letan, sa term la inn aret servi e tre souvan nou met li kozri. Ke se swa waaz ou dir li kozri, lide se enn sel kiksoz, ena enn kelkin, oubien plizier bann personn, zot pou vinn explik konsernan din. Alor, lemo waaz ve dir ou donn enn sertenn konsey, ou donn enn sertenn rekomandasion a kelkin konsernan din. Dan Koran, inn servi sa mo la pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou lir dan ayat la, ya'izukum. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer waaz, setadir Allah pe konsey zot. Dan Koran mem, inn servi lemo waaz, par exanp, pou Sayyiduna Sulaiman, pardon, Sayyiduna Luqman radiyallahu anhu. Li ti pe fer waaz a so garson. إذ قال لابنه وهو يعظه. Kan li pe koz avek so garson e li pe fer waaz, li pe konsey so garson. Koumsa mem, dan hadis, nou pou trouv plizier fwa sa term la inn servi pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer waaz avek bann sahaba kiram, ti pe konsey bann sahaba kiram konsernan zot din. Enn parmi bann hadis kot sa mo la inn paret pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Se enn hadis ki inn paret dan plizier koleksion hadis avek diferan wordings. Dan Musnad Imam Ahmad inn paret dan enn fason, dan Musannaf Ibn Abi Shayba inn paret dan enn fason, dan Musnad Abi Daoud At-Tayalisi inn paret dan enn fason, Kitab Az-Zuhd inn paret dan enn fason, hadis la inn paret Oubien nou dir, riwayat la, li paret dan plizier koleksion hadis. E se enn hadis ki raporte osi par plizier bann sahaba. Ou ouver enn liv, ou trouv tel sahabi pe dir sa, ou ouver enn lot liv, ou trouv nom sahabi la enn lot. Setadir plizier sahabi inn raport sa. Enn parmi bann sahaba kiram, ki ti apel Amr ibn Maymoun. Amr ibn Maymoun, li letan li pe raport sa hadis la, li, li dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam qala li rajulin wa huwa ya'izuhu. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir a enn kikenn, pandan ki Nabi Karim pe fer enn waaz, pe donn li sertenn konsey. Ki konsey Nabi Karim inn done dan so waaz ki li pe fer avek sa personn ki sa sahabi la pe fer referans? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir a sa personn la, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Le mo ightanim, se enn mo arab. Lorizinn sa mo la, ightanama, enn verb, vedir profite avek enn kiksoz ki ou'nn gagne san ki ou ena enn gran zefor pou sa. Ou'nn gagn enn kiksoz legalman, onetman, halal, prop, me san ki ou ena enn gran zefor pou gagn sa, ou'nn gagn li. Li anvi dir, profite avek sink ni'mat ki Allah finn donn twa, san ki to ena enn gran zefor to'nn fer ladan, avan sink kiksoz. Sink kiksoz. Premie kiksoz ladan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir a sa personn la, profite an shababik, profite avek to zenes avan ki to vieyi. Parski lazenes, nou'nn gagn li, ki nou'nn fer pou gagn lazenes la? Se Allah so ni'mat. Allah inn donn nou sa. Alor Nabi Karim dir, "Ightanim, profite avek sa. Profite avek sa zenes ki Allah inn donn twa." Pou fer konpran ki ena sertenn travay ki enn dimoun, kan li ankor zenn, li kapav fer li boukou pli bien ki samem travay la si dimoun la rod fer li kan li vie. Alor, travay ki ou kapav fer pandan ki ou ankor zenn, alor profite fer li. E kan nou dir lazenes, fode pa li vinn dan nou latet ki zour Kiyamat, Allah pou poz nou kestion zis konsernan namaz, roza, zakat, haj. Non. Koran pe dir nou, "Thumma latus'alunna", answit pou poz zot kestion. E inn servi sa term la, e avek verb la, alafin, inn met noun tashdid, vedir san dout zot pou et kestione. Yawma idhin, sa zour la, anin na'im, konsernan tou ni'mat ki Allah finn done. Lazenes, se enn ni'mat ki Allah finn done, nou ena pou rann kont pou sa. E dan enn lot hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li dir nou konsernan sink kiksoz ki Allah pou poz kestion, laba osi Nabi Karim inn dir sa. Allah pou poz kestion insan, an shababihi fima afna. Allah pou poz kestion to zenes, kouma to'nn pas sa. Lazenes ki Allah finn donn nou, se enn ni'mat. Nou ena pou reponn devan Allah Rabbul Alamin pou sa ni'mat la. Alor Nabi Karim li dir nou, "Ightanim." Profite avek to zenes avan ki lavieyes vini. Ki pou fer, kouma nou pou profite avek sa? Setadir zenes ki Allah inn donn nou, sa laz zenes ki Allah inn donn nou la, Profit li, fer enn kalite travay ki, dan meydan hasr, to pou profite avek sa, to pou benefisie sa. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, لصحتك, profite avek to lasante, قبل هرمك, avan ki to tom malad. Boukou kiksoz enn dimoun kapav fer li kan li an bonn sante. Kan nou ankor an bonn sante, travay ki nou ti kapav fer kom enn mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe konseye, profit lasante la, fer li, servi li dan enn tel fason, fer bann travay ki to kapav benefisie avek sa apre to lamor. Lasante, se enn ni'mat pou Allah Rabbul Alamin. Allah finn donn nou ni'mat. Parfwa, nou napa mem konn valer Allah so ni'mat kan nou perdi ni'mat la. Ou demann enn dimoun ki malad, ki lor lili, pa pe kapav fer nanye, li depann, kouma dir, konpletman lor dimoun pou tou so bann zafer. Ou demann li, li pou konpran ki apel ni'mat, ki apel sa ni'mat, ki apel lasante la. E parfwa nou, mwenn problem ki nou gagne, nou, kouma dir, nou abat. Kouma dir, pena enn lot dimoun ki dan problem kouma nou, nou ena enn tipti problem ki nou gagne. Me pourtan, letan ou get ou prosin, li problem ki li ete, Allah Rabbul Alamin, li met li dan enn tes boukou pli grav ki seki nou, nou ena. Par exanp, nou, nou ena enn problem, me selman nou pe marse, nou pa depann 100% lor dimoun. Me sa dimoun ki 100% li pe depann lor dimoun la, demann li lasante. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, profite avek lasante ki Allah finn donn twa avan ki to tom malad. Tre souvan, nou an bonn sante, nou ti bizin fer tel travay, tel travay, nou perdi nou letan dan bann zafer initil, nou pa'nn fer li, nou atann demin, apre demin, lot lane, apre 2 an, 3 an, nou pou fer li, me finalman, apre pa mem enn semenn, nou tom malad, nou nepli kapav fer sa travay ki nou ti pe panse pou fer la. Trwaziem konsey, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, profite avek to moman lib avan ki to tom okipe. Tre souvan ariv nou, ena enn travay pou fer, par enn sertenn neglizans, nou dir, les li demin ou apre demin, oubien lot semenn mo pou fer li. Nou napa atann. Kan pou ariv sa ler pou fer li la, nou pou tom dan enn lot problem la. Nou ti anvi fer enn travay demin, nou ti pe panse, be gramatin mo pou leve, mo pa pou ena nanye pou fer, alor mo pou fini fer sa travay la fasilman. Nou napa atann letan nou leve demin gramatin, ek nou tann dir ena enn mayet dan fami, nou bloke ankor. Oubien enn kikenn inn tom malad, nou bloke, nou pa'nn kapav fer sa travay la. E lerla nou dir, si mo ti kone, sa parol si la revini ankor la. Si mo ti kone yer, me mo ti pou fini fer mo travay. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou, profit to moman lib, fer sa travay ki to bizin fer kom enn mousalman avan ki to tom okipe. Kan nou gagn enn lokazion pou kapav fer enn travay ki servi nou, swa dan dunya ou dan axirat, antan ki enn mousalman, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou fer li. Pa perdi sa letan la, parski sa moman lib ki to'nn gagne la, ou to riske napa gagne ankor. E sa li kler devan nou sa, sak segonn ki ale, pena retourne ankor sa. Sak segonn ki ale dan nou lavi, pena retourne. Akoz sa, selon enn riwaya ki bann oulama inn mansione dan plizier bann liv, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so talbiyat ki li'nn fer, so program de talbiyat, li'nn inklir sa. Li pa le enn mousalman pandan 2 zour li res parey. Pa gagn drwa res parey. Si yer ou ti konn 500 mo, antan ki enn mousalman, zordi ou pa kapav res zis lor 500 mo la. Si yer Ou boutey sawab ti ranpli 50 poursan, zordi ou boutey sawab pa gagn drwa de 50 poursan mem la, li bizin ogmante la. Lerla Nabi Karim dir, "Man istawa yawmahu fahuwa maghmoum." Si enn mousilman so de zour inn res parey, be sa dimoun la inn perdan. Nou perdan parski enn zour dan nou lavi inn diminie, e par kont seki nou ti bizin ameliore la inn res parey. Be nou enn perdan. Enn zour dan nou lavi inn ale san ki nou kapav progrese, san ki nou kapav fer kiksoz. Alor Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, profit to moman lib avan ki to tom okipe. Katriem kiksoz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, profit to rises rinak, profit to rises avan ki to vinn pov. Parski sa dibien ki nou ena zordi, se enn kiksoz ki Allah finn donn nou. Kan Allah oule done, li done, e koumsamem, kan Allah oule pran, li pran. Li pa neseser si zordi ou ena enn sertenn dibien, alor toutlong ou lavi ou pou ena sa dibien la, li pa neseser. Ou ena li zordi, kapav arive demin, li perdi. E toulezour nou gagn bann lexanp. Fek la ou tann dir enn lakaz inn pran dife, dimoun la inn gard 200 000 roupi pou li servi sa pou so fiansay, 200 000 roupi la brile la. Fek la, depi de trwa zour la. Seki ve dir, li pa neseser zordi, seki ou posede la, demin ou pou ena sa. Ou pe asize dan Jouma, nou napa kone, ou rant lakaz, ou tann dir dife inn pran dan lakaz, tou inn fini. Ou a zero. Alor, kan Allah oule done, li done, koumsamem kan Allah oule li pran, li pran. Pena nanye difisil pou Allah. Se sa ki nou dir, "Qul Allahumma", dan nou dua, nou dir, "Allahumma malikal mulk." Tomem ki posed pouvwar. "Tu'til mulka man tasha." To donn pouvwar a selwi ki to oule, to donn lotorite a selwi ki to oule. "Wa tanzi'ul mulka mimman tasha." E to ras pouvwar la avek selwi ki to anvi rase. Allah subhanahu wa ta'ala, pou selwi ki li anvi done, li done kan li anvi. E koumsamem, kan li anvi pran, li pran li kan li anvi. Pena nanye difisil pou Allah Rabbul Alamin. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou profit li. Parski li posib ki sa dibien la, li zis enn, li an pasaz kot twa. Kan li pas kot twa, demin kapav li pou al kot enn lot. Kan li pas kot twa, profit li, fer sa travay ki to ena pou fer la, ki kapav servi twa dan axirat. E sinkiem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, profit to lavi, to hayat, avan ki to lamor. Parski enn fwa ki dele la inn expire, pena retourne lor dunia ankor. Pena retourn lor dunia ankor. Nou vinn dan sa dunia la enn sel fwa, nou gagn nou lamor, e apre lamor, pa pou retourn dan sa dunia la. E kan inn ariv ler lamor, pa pou repouse sa. Koran pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn konsey bann mousilman. O bann mousilman, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Depanse dan seki nou finn donn zot. Avan ki sa zour la vini, kot dimoun pou dir, "Ya Rabb, o mo Rabb, si to ti donn mwa enn dele, lawla akhartani ila ajalin qarib, si to ti donn mwa enn tipti dele, la asaddaqanna, e lerla mo ti pou fer sadaka khayrat, e lerla mo ti pou fer bann bon travay." Me li tro tar. Allah dir, "Wa lan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha." Kan dele la inn expire, Allah Rabbul Alamin, li napa donn dele personn. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, profit sa lavi ki Allah inn donn twa la, avan ki lamor vini, parski seki to'nn kapav fer dan to lavi, selon samem to pou gagn so rekonpans oubien to pinision. Sink konsey Allah so Rasoul dir enn sahabi, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer waaz avek li. Sa sink kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou profite avek sa. Li pa pe dir nou profite, fer seki to anvi, amize lor dunia, li pa dir nou sa. Antan ki enn mousalman, to profite. E mousalman, li ena enn drwa, Koran inn dir nou sa, to ena enn drwa zwir sa lavi dan dunia la. Me selman, ena enn limit pou twa. Sa halal, sa haram. Alor, mousalman, dan sa dunia la, to viv dan sa lankadreman halal e haram la, to fer diferans ant halal e haram, e to viv to dunia dan enn tel fason ki dan axirat to pou benefisie avek sa. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis, li dir, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia, se enn plas kot dimoun li pe plante pou li kapav rekolte li dan axirat. Dunia, tou inn gagne. Kafir inn gagn dunia. Mousalman, li osi li gagn dunia. Kafir, li servi dunia pou li gagn tou dan dunia, li benefisie, li zwir dan dunia la, li gagn. Par kont, mousalman, li viv dan dunia, li profit avek seki ena dan dunia, me selman so bi prinsipal, li pe atann gagn li dan axirat. E lerla Allah Rabbul Alamin, li fer diferans. Mousalman, li, li fer zefor dan sa dunia la, me selman li pe viz pou gagn li dan axirat. "Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha." Selwi ki pe viz axirat e li fer zefor pou sa axirat la, Allah dir, sa bann la, "Ulaika kana sa'yuhum mashkura." Sa bann la, zot zefor, li pou enn zefor peyan. Me par kont, kafir, moushrik, li fer zefor, me selman li anvi gagn tou dan dunia. E lerla, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou kouma viv dan sa dunia la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou konpran. Mousalman dan dunia, li gagn difikilte. Mousalman dan dunia, li gagn difikilte. Kafir, moushrik, li osi, li gagn bann problem. Me mousalman, difikilte ki li gagne dan dunia, li fer sabr lor la, lor sa sabr ki li fer la, li ena rekonpans, li ena sawab gagne dan axirat. E kan nou dir difikilte, bann gran difikilte, se gran difikilte. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou, mem enn pikan ki'nn pik lipie enn mousalman, mousalman inn soufer avek enn pikan ki'nn pike dan so lipie. Si li fer sabr, li ena sawab ki li gagne pou sa dan axirat. E kan nou dir gagn sawab dan axirat, swa atraver sa difikilte ki ou'nn gagne la, Allah ogmant ou darja dan axirat, oubien atraver sa difikilte ki ou'nn gagne la, Allah pardonn ou gouna ki ou'nn kapav arive fer. Alor, bann difikilte ki nou gagne, li napa bann difikilte pou nanye koumsa pou mousalman. Mousalman, mem dan halat sakarat, si li'nn soufer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kaffaratun lah." Se enn mwayin, sa soufrans ki enn mousalman gagne dan halat sakarat, enn mwayin pou lav dimoun la sertenn de so bann gouna. Alor, fode pa ki kan nou gagn enn problem dan dunia, nou al met dan nou latet, be non, be malediksion Allah pe vinn lor dimoun la, li pe peye lor dunia sa. Non. Enn mousalman, si li gagn enn problem lasante, enn mousalman, li arive gagn, fer enn aksidan, li arive blese, oubien enn problem vini dan so lakaz, li pa neseserman ki mousalman la, Allah pe pini li. Okontrer, Allah Rabbul Alamin pe donn sa mousalman la lokazion pou lav li de so bann gouna, ziska. E se la ki sertenn bann dimoun, zot napa konpran lansegnman Islam. Lansegnman Islam. Akida mousalman. Nou dir, kafir, moushrik, li pou rant dan jahannam. Mousalman, an zeneral, mousalman, li pou rant dan jannat. Nou napa dir avek presizion individielman tel dimoun Jahannam oubien tel dimoun dan Jannat. Wi, exsepte pou seki Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn site, linn dir, pou bann la nou dir. Me an zeneral, nou dir mousalman jannati, kafir moushrik jahannam. Me kan nou pe dir mousalman jannati, eski sa oule dir ki enn mousalman, li pa pou rant dan jahannam zame la? Non. Fer atansion. Fer atansion. Kan nou dir mousalman jannati, an zeneral, me kapav arive, sertin mousalman, akoz ki gouna ki zot inn komet, alor zot rant dan jahannam pou pey sa kantite gouna ki zot inn fer la, apre lerla zot sorti. E kan zot rantre, la ena plizier bann posibilite. Enn, dimoun la, li pey tou so gouna e li sorti. Deziem, Allah Rabbul Alamin, par so rahmat, Allah pardonn dimoun la, Allah dir li sorti. E trwaziem, dimoun la, li benefisie shafaat enn nabi, enn rasoul oubien enn wali, e finalman dimoun la, li sorti. Al mousalman, sa li gagn so lamor kom mousalman. Akoz ena gouna lor so kont, li pas dan jahannam pou li pey sa, apre lerla li sorti, li rant dan jannat. Alor sa mousalman la, li osi, li rant dan jahannam pou enn ti moman, e kafir moushrik, li osi, li rant dan jahannam. Ki diferans ena ant sa de la? Alor se la ki bann oulama inn servi enn term ki boukou dimoun napa konpran mem, pa'nn pas par sa petet, zot pa'nn pas mem par sa. Ena enn, nou dir dukhulun nar lil khulud. Khulud isi vedir pou eternite. Kafir moushrik, li rant dan jahannam, lil khulud. Li pou res laba eternelman, pena sorti. Me mousalman, akoz so gouna, li rant dan jahannam, bann oulama inn servi sa term la, la lil khulud, walakin lit tathir. Mousalman, akoz so gouna, li rant dan jahannam, me pa pou res laba eternelman, zis kom enn pirifikasion. Zis kom enn pirifikasion. Setadir, Allah fer bann la rant dan jahannam pou pirifie bann la, netway bann la, pou sa bann tas ki ti ena lor zot akoz zot gouna ki zot inn komet. E lerla ou pou trouv enn hadis. Mo kone ena boukou premie fwa, petet zot pe tann hadis la, pourtan hadis la, li dan liv hadis la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, zour Kiyamat, pou ena enn parti dimoun pou sorti depi dan jahannam. Kan nou pe dir sorti depi dan jahannam, setadir sa bann dimoun la, kan zot rantre, zot pe sorti apre, akoz zot ti mousalman, zot ti ena iman. Me zot rant dan jahannam. Letan zot rant dan jahannam, zot pou sorti, pou fer bann la pas dan enn bin, e kan zot pas dan enn bin, zot lekor pou sanz kouler. E letan zot lekor pou sanz kouler, zot rant dan jannat, bann jannati pou dir, "Vwala sa bann jahannamiyoun sa." Nou konpran ki li dir la, li servi sa term jahannamiyoun. Ki li anvi dir? Sa bann la, zot pas dan jahannam, apre zot sorti, pas dan enn bin, zot rant dan jannat. Inn servi sa term jahannamiyoun, me jahannamiyoun pa vedir res dan jahannam eternelman. Se samem ki sertin brakonie pa pe konpran la. Zot pa pe konpran. Zot pa konpran sa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre mousalman to dunya, kouma to profite avek sa. E lerla ou pou trouv ena enn hadis. Ena enn hadis. Nou terminn avek sa hadis la. Enn zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa trouv enn sahabi pandan de trwa ler namaz prezan. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demann bann sahaba kiram, "Be kot enn tel?" Bann la dir li, "Be sa dimoun la, li tom malad." Nabi Karim dir, "Ki linn gagne koumsa?" Bann sahaba kiram dir, "Dimoun la, tou seki li manze," dan hadis la, inn servi, "tou seki li mete dan li par so latet." Li anvi dir tou seki li manze, li sorti par so par deryer. Enn dimoun inn malad. Arive, setadir li bizin enn problem lintestin, sepa kwa, Alor, tou seki li manze, li pa tini, li sorti. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Nou ale, nou al rann vizit zot frer mousilman." Nabi Karim la, bann sahaba kiram, li dir sahaba, "Kayfa tajiduka?" Li demann so nouvel, "Kouma to santi twa?" Sahabi la dir, "Ya Rasulallah, tou seki mo manze, setadir tou seki mo met dan mwa, par mo latet, li anvi dir, tou seki mo manze, li desann." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Bima dhak? Kouma to'nn gagn sa?" Li dir, "Ya Rasulallah, mo ti deryer twa, mo ti pe fer namaz Maghrib. To'nn lir enn soura, Nabi Karim ti lir enn soura konsernan Kiyamat. Nabi Karim ti lir enn soura ki pe koz konsernan pinision ki pou ena dan Meydan Hashr." Sa sahabi la, li, li'nn fer dwa, li dir, "Ya Rasulallah, kan to'nn lir sa soura la, mo'nn per pinision dan axirat, mo'nn fer dwa, mo dir, ya Allah, si zame mo ena kik azab, kik pinision to ena pou donn mwa dan axirat, pa donn mwa dan axirat, donn mwa enn soufrans dan dunya mem." Nou konpran ki'nn arive la? Seki ve dir, pinision dan axirat kapav arive, kapav arive ki mem enn sahabi, li gagn sertenn pinision dan axirat, kapav arive. Sinon, sahabi la pa ti pou fer dwa la mem. E kan li'nn dir sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim ti pou dir li, "Me twa, to enn sahabi, twa, to klir, twa, korek." Non, Nabi Karim pa dir li sa. Li dir li, "Kouma to'nn gagn sa?" Li dir, "Ya Rasulallah, deryer twa, to'nn lir soura la, mo'nn fer dwa, ya Allah, si ena enn pinision ki mo ena pou gagne dan axirat, pa donn mwa dan axirat, fer mwa gagn douler, enn soufrans dan dunya, mo aksepte li." Letan li'nn fer sa, lerla sa sahabi la inn gagn sa malad la. Setadir, atraver sa maladi la, Allah Rabbul Alamin pe sov li kont enn pinision dan axirat la. Pe sov li kont enn pinision dan axirat. E lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "To'nn mal fer. To pa ti bizin fer dwa la koumsa. Olie ki to dir, ya Allah, pinision ki to ena pou donn mwa dan axirat, pa donn mwa dan axirat, donn mwa dan dunya enn douler, enn soufrans." Nabi Karim dir li, dan plas to fer sa dwa la, li ti preferab, li ti pli bon si to ti fer dwa, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana." O Allah, donn mwa seki bon pou mwa dan dunya e donn mwa seki bon dan axirat. Nabi Karim inn dir sa. Ou al ouver ninport ki tafsir aster, lor sa ayat "Rabbana atina fid dunya hasana" la, lamazorite bann oulama mufassir inn sit sa riwayat la. Ale dir mwa enn kou Kalimatou andeor Sunnah Jamaat. Ena sa dan nou prop liv la, hein. E sa hadis ki mo pe dir ou la la, li paret dan Musnad Abi Ya'la. Musnad Abi Ya'la, ki se sa, ki stil kalam Musnad Abi Ya'la? Pa'nn trouve enn liv la. Musnad Abi Ya'la, ena hadis la. Alor, oublions seki bann dimoun, seki zot panse, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so konsey, so waz, sink kiksoz, sink ni'mat ki Allah inn donn nou. Profite avek sa avan sink kiksoz, setadir profit ou zenes avan ou vieyi, profite avek rises avan ki ou vinn pov, profit ou lasante avan ki ou tom malad, profit ou moman lib avan ki ou tom okipe, e profit ou lavi avan ki ou gagn lamor. E kan nou dir profite, profite fer bann travay ki demin, apre nou lamor, dan nou kabr, li pou rann nou servis. Dan Meydan Hashr, li rann nou servis. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.